Emotoka ezatomerana ni Fuso Registration Number UBK 227 U eyaaba neeruga Kyenzigye erikuza Kagadi kandi eyaaba erimu abantu bana hamwe na Tata Registration Number UBJ 213 eyaaba neeruga Kyenjojo erikuza Hoima erimu omuntu omwe. Abavugi b'emotoka zombi baafeeraho hamwe n'ondiijo omuntu omwe omu baaba bari omu Fuso. Motoka twalengaho kikusoboka twatema twakora ki twasika ebyoma Twarora tubaireyo kandi bo amananu genyini abantu bafuire kubi muno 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 muno. Tukusaba bakama baitu abakozire oruguudo runu nanyowe ndi omu hali aba grieving grieving and the village baitu ngu oruguudo runu hanu bakarufunza muno then balekamu ekona lyamaani bakaba bari suppose kugaziha ekona linu abantu bafurirwe hanu muno kandi tukyarora ngu ebizibu biija kuba byamaani muno omu maiso aho. So abaire navuga tata tumanyire wankaha. Baitu abaire naavuga Fuso omwana waitu hanu nzaarwa ya Kyenzige, naazaarwa omuheereza Businge ekisero kyange, kandi nyowe omwojo ogu abaire mukodomi wange naazaarwa na mukazi wange. Omuvugi abaire naavuga Fuso abaire atwireho ari omu baara omu bwire bw'omwabazyo kandi nikireebeka anywire amaarwa maingi munonga agamureeteire kuvuga recklessly. Abayereeberanaga ab'obutandwa egi baagyegyekyerera okuvugira ahansi y'obushoboorozi bw'amaarwa bwanyima y'okushanga amacupa g'amaarwa omu motoka zombi kandi abandi nibagira ngu ekitongore ky'enguuto ekya Uganda National Roads Authority banagiriire oruguuto oru. Omuga omwojo tumusangire weena na nambere abaire aikariire na ha bibero byaye aijwire ecupa z'omwenge kuba zoona zimwatikiirehoga na ha bibero byaye byenyine tosobora kugamba nti ecupa y'omwenge erugire nka kugya kumwatikira nka ha bibero ekikumanyisa n'omwenge nagwo gubairemu okuba driver ow'emotoka eri ebaire negenda Kagadi tusangire ainemu ecupa z'emyenge. Aba driver kunywa muno omwenge niyo ekiresire obuzibu Nokushanga omwana onu atufiire abaire mutamiizi muno, abaire munywani waitu beitu tumanye accident erugire kurora yafa. Amananu gasalira enguudo zinu kikwenda at least bakubaire balengere okugazihyaho nukwo ebiiruka bisobole kuba nibifuna gap yokurabanganaho. Ikoona linu bakalifunza muno kandi liba litaito muno kandi ikoona linu naijwire aba pikipiki hakafweraho abantu babiri. Titumanyire turakora tuta omuhanda gunu ngeri tukufuna accident. Collin Kayemba omwe aha baahonoka ahari butandu egi haine ebi yaatugambira. Amazima nyowe niho nsembereire kukenga aho ngu omu kutomeragana nziboine baitu kurugaho ebigaruka timbikenge. Abaafa ni Tumusiime Kisoro Kyangye driver wa Fuso omutuura wa Kyenzigye Town Council hamwe n'abandi babiri abaaba batakamanyirwe omu kaire ahu twakorera amakuru aga. Amakuru aga gashakwa Thomas Tumwebaze.